Биринчилей айтмагъа сюемен шу бизин юртдагъы мадрасаны гьакъындан. Мунда юртдагъы биревлер, Аллагь рази болсун, бираз башын тутуп айланагъанлар бар. Шо мадрасагъа, Аллагь буюрса, бир поддержка этмеге сюеген адам бар. Ай, ону маънасы, бир карточка ачгъан, оьзю юрютмеге сюе. Мунда башгъа бар да бардыр, Уллубий бармысан? Уллубий бар, таныйсыз, шо телефон ремонт деген. Аллагь буюрса, карточка да ачгъан. Шогъар бир мадрасагъа бир юртубуз бираз кёмек этеген кюйюнде. Китаплар тарыкъ бола, оьзю муаллимлеге кёмек тарыкъ бола, оьзю мадрасаны бир ремонт ягъы болсун, башгъа ягъы болсун, кёмек тарыкъ бола. Биз шогъар, Аллагь буюрса, къаст этейик кёмек этмеге. Гьали бир на днях, Аллагь буюрса, айтар, къайсы карточкагъа, нечик зат, просто заранее билдирмеге деп тилеген эди. О гьакъда бираз къысгъача айтып къояйым Осман асгьабаны гьакъындан, радияллагьу ангьу. Биз билебиз, Осман асгьаба Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гиеви. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам огъар Зуннурайни деп де айтгъан. Ай, эки нюрню есиси деп айтгъан. Эки нюр деген затдыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эки къызын къатын этип алгъан. Бириси оьлген сонг, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бирисин берген. О саялы эки нюрню хозяини деп, ну, бир эри деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ат къойгъан. Бек сыйлы адам, уллу халифа болгъан, къардашлар. Табук къазаватда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ким кёмек этежек аскерлеге дегенде, Осман асгьаба туруп, копьёлар болсун, уьстюне гийген опуракълар болсун, башгъа-башгъа тюрлю къазаватгъа тарыкъ затлар болсун, барына да Осман асгьаба барына да, къардашлар, шоланы гийиндиртген. Къарагъыз, къардашлар, нече акъча тарыкъ онда, нече адамлар болгъан онда. Сонг да нечакъылар тюелер берген. Гьали эсимде ёкъ, хата болмай бусам, 900 тюе берген. Осман асгьаба жигьат учун, къазават учун Осман асгьаба берген 900 тюе. Санап къарасакъ, кёп акъча бар чыгъып къала. Сонг да бир колодец болгъан, Рум деген. Онда арив таза сув геле болгъан. О колодецни сатмай болгъан еси. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, сонг яшайгъанлар, я сат бизге дей болгъан, сатмай болгъан. Адам магъа арив акъча эте болгъан, о саялы сатмай, оьзю ерни сатмай, сувну сатып тура болгъан, акъча этип шолай. Сонг кёп акъча берип, шону Осман асгьаба всё равно сатып алгъан. Бу сагьатда да шо колодецлер бизин замангъа ерли къалгъан. Тек суву бармы, ёкъму, о ерин билмеймен. А так шо колодецлер бизин замангъа ерли къалгъан деп китапларда эсгериле де. Шолай, къардашлар, муну маънасы не затдыр? Осман асгьаба дин саялы кёмек этген, этген. Халкъ учун кёмек этген, этген. Биз вообще оьзюбюзге сорав берип къарайыкъ. Муна юртда бизин бар фондгъа къарайгъан Ата-гьажи. Шону списогун алып, барын, барыбыз да биз кёмек этебизми? Барыбыз да биз этебиз деп эсиме гелмей. Сонг медреселерибиз бар, межитлерибиз бар. Къардашлар, бусурманлар болгъан сонг биз шолай ишлеге кёмек этмеге тарыкъбыз. Биз кёмек этме тарыкъбыз. Биревлер айта, я, межитге постоянно акъча боламы дей. Адам оьзю гелип, муна ишлеп къараса, этип къараса, бираз гёрюнюп къала. Медресеге барып, китаплар гетеген кюйге яшлагъа деп оьзю гирип къараса ролюню ичине, шо адам гёрежек, нечик на самом деле адамгъа гьажат бола. Биревлер айта, алимлер яда динни тутгъанлар дюньягъа бакъгъан дей. Я, дюньягъа да бакъмай олар болмажакъ эди, если биз шолагъа кёмек эте болгъан бусакъ. Биз дюньягъа бакъмайгъан кюйде шолагъа кёмек эте болгъан бусакъ, шолар бакъмас эди дюньягъа. Гьали олар сав гюн дарс берип турса, акъчаны ким бере олагъа о ягъына? Бирев де бермей. Тек эртен барып дарслагъа, гюндюз ишлесе, оланы уже динни полноценно юрютмеге заманы ёкъ. Алим адам, булай къараса, китаплагъа къарагъан гёре, алим адамны заманы болма тарыкъ тюгюл дюнья къазанмагъа. Гертиден де къарасакъ, гьакъ кюйде къарасакъ. Бизге просто уьйренип къалгъанбыз. А так гьакъ кюйде къарасакъ, алим адам, муаллим адам, башгъа динни юрютеген адамны заманы ёкъ дюньягъа. Гертиден де. Неге тюгюл о динни яйма тарыкъ адам. Спортсмен нечикдир? Спортсменде заманы ёкъ. Постоянно тренировка бар да, постоянно о якъда сборлагъа бара, онда ябушмагъа бара, онда бара. О адамны заманы болмай. О саялы огъар спонсорлар бере биревлер. Биревлер кёмек эте. Шолай динни де спонсорлар болма тарыкъ, къардашлар. Болсун динни спонсорлары. Мен мисал гелтирип къояйым сизге, бир юртну атын айтмайым. Бир имамны гьакъындан жамаат сёйлемеге башлагъан. Я, сен межитге акъча жыясан, палан этесен, тюген этесен, гьар тюрлю хабарлар чыгъаргъан. Имам айтгъан: «Бугюнден сонг магъа акъча бермегиз», — деген. Бир къумукъ юрт имамы. «Магъа бугюнден сонг акъча бермегиз», — деген. «Оьзюгюз гьайын этигиз», — деген, «межитни. Мен дагъы жыймайман, магъа олай сёзлер айтамсагъыз», — деген. Сонг бираз заман гете, къардашлар. Бирев сама имамгъа гелип ахтармагъан. Бирев сама гелип ахтармагъан. Ова, зарплатасы бармы, яда медресеге кёмек бармы, не зат бар, бирев сама ахтармагъан. Къарагъыз, бирев сама, юрт ичинде 2000, 3000 адам бар, бирев кёмек этмеген. Бир адам гелип, бай адам гелип, шо адам айтгъан, шулай-шулай атын айтып, Мен кёмек этемен сагъа. Не зат тарыкъ деп. Сорама да сорагъан, кёмек бармы деп. Ёкъ деген, бирев де кёмек этмей. Бир ай, эки ай сама шолай ишлеп тургъан. Бир кёмек болмагъан. Шо адам межитге де берген акъчаны, медресеге де берген. Шо адам бек бай адам тюгюл эди. Гьали бу сагьат шо юртунда айтылгъан бай адам дей. Мен, ону маънасы бизге тюгюл, мен иш этип бай болайым деп береген олай ниятыбыз болма ярамай. Биз Аллагь учун берме тарыкъбыз огъар. Мен бай болажакъман, Аллагь буюрса деп береген зат тюгюл садагъаны, этеген кёмекни. Тек Аллагьу Таала олай да, булай да сиз шолай берсегиз, иншааллагь, кёмек этежек. Динни де болма тарыкъ, къардашлар, спонсорлары. Гьали къарагъыз, гьукумат кёмек этме борч, булай къараса, гьали шо военныйлагъа гетген. Биз, халкъ кёмек эте шонда, сборлар жыя, зат эте. Гьукумат борчу кёмек этме, военный болгъан сонг. Тек халкъ жыя. Бирев де айып этмей, неге олагъа жыя, олай, булай деп. Спортсменлер, спонсорлар бар. Бирев сама айып этеми? Этмей. Неге тюгюл, кёмек эте. Шолай динни де, къардашлар, болсун шу бизин арабызда спонсорлары. Барыбыз да болайыкъ спонсорлар. Неге тюгюл, 50 манатыбыз болса да киседе, 100 манатыбыз болса да, уллу кёмек. Уллу кёмек. Интересге барыбыз да гирип къарайыкъ Сбербанкыбызгъа. Сав ай тюкенге гирип 100 манатгъа аш алабыз, бир зат алабыз, гьар гюн 100 манат, 50 манатыбыз гете. Общий итоггъа къарасакъ, айгъа 10 000 манат, 15 000 манат чыгъа къала. Чыгъа чы. Шолай бу 100 манат берип, бусу 50 манат, бусу 50 манат, дагъы да бириси 500 манат берип, шолай жыйып берсе, айны ахырына дин учун, пайда учун, мадраса учун, межит учун арив акъча жыйылып къала шолай. Шону биз англамагъа тарыкъбыз, къардашларым. Аллагь бизин барыбызны да динге спонсорлар этсин, я Аллагь. Болагъанлар уста бола, болагъанлар акъча булан кёмек эте, болагъанлар хотя бы яман сёйлемей. Тил де бек уллу кёмек. Яман сёйлемесе де уллу поддержка. Бир зат да айтмай къоюп къойса да уллу поддержка бола. Бираз шолай сама кёмек этме къарайыкъ.